Okay, babwira abakunzi ba Bujahit TV bakire subscribe kuri channel ya Bujahit. Ndacherewe bwana. Kora kajabo kanyuma nawe. Subscribe. Nibagire kabisa. Okay. Nice. Merci beaucoup, Chany Queen. Ukimuza rero yambaye ibintu by'ama sorry. Nakagazi. Kikira. Ndio Chany Queen. Ari Chany Queen, você tá todo singa com ele. Ah, tu só sei. Você tá todo singa com ele. Zero. Ninguém chapche kiki nabonye ikigazi. Nzibigaruka ko ndacherewe. Ndacherewe cyane. Happy birthday to you, Chany Queen. Chany Queen, happy birthday to you. Chany Queen, ngutore gato basi. Odi. Abakozi ba Bujahit TV, Chany Queen aratunya arinje mucumba se cyo gukora ariko ndabona nga. Chany Queen, happy birthday to you. Ni sawa. Iragenda Chany Queen. Uyumva guti. Kome kwa watanga. I'm sorry. Urabiri Chany Queen urugiye. Nice. Twakuzaniye ngaha Bujahit TV yakwibutse. Abakamera yakuzaniye ngaha Yusuf. Cameraman fasha ngo werekane gato ya Chany Queen. Chany Queen. Atari kabanga Chany Queen akwijinya kaka. Wow, uraburiye Chany Queen. Okay, nice. Uruvuye muri salon, ndabona istiri ndaguteguriye Chany Queen. Uritegura amastiri? Cyane. Akana kabebe ka. Mwana wakanga. Oh, nice. Rahma. Rahma. Bakuza Bujahit TV ni Rahma yabyaranye na Lolilo Lizo mzizi wajiwe. Baguma mumbaza Rahma bakuza Bujahit TV ati Rahma arihe ko mutarigira muvugisha kubera ko mudakunda ariko Rahma aje mu bya social media. Okay, iyo muziki mfisiye ngasha mbi. Oya none byashikiriza ushaka kushikira abandi. Umwana wanje. Muri tayari umwana wawe muri nibyo. Oya. Kabisa. Narabizi. Ariko interview kubiyaga nawe c'est bien? Okay, nice. Chany Queen shaka ngira uno musi. Ezana kwanza imbugita Rahma tufashaka imbugita na aige c'est bien ukuri. Chany Queen. Ndazi yuko hari amagato menshi bagutegura uno musi abantu bashi ben benshi ariko shaka yuko Bujahit TV ibari ya mbere urya no kunda gusaba. Chany Queen arima. Chany Queen urazi mpamvu ndakubwiye yuko wofungura mu ntango jewe. Yanze ko hari Chany Queen. Okay, shaka yuko wewe iyi gato we blessinga. Ngeza ngira. Chabe na ryohewe. Kandi urabona naringiye. Mukuru warugiye. General se telefone ati Chany Queen arinje ageragenda. Ati urazi umwana tumaze ngaha. Okay. Chany Queen, ariko reka batuzane akafourchette gato kate kuri sir. Chany Queen kamera please.
kuko turabambere ifoke utangurira ko twiri avyo bindi biraza kuza mu nyuma Chany Queen nakusenga n'abagenzi bashira kugenda bose okay Rahma asante tujye gato kwa ya mama nataka ko aduha kona ibaye katagutora katawe kugana gwawe Scott urabona neza ari bihina ariko arayikata niba atabizi rero abakozi ba Bujahit bashobora wow Chany Queen Rahma ngo shati gaturibini please Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Chany Queen. Happy birthday to you. Wow, nice. Tangura jewe yo nje nayizanye. Asa no kwiturira mwana. Nice. Rahma. Wow, nice. Mbeki twaguze. Scott, none urya. Yo, iryoshe gute rero. Nice. Wow. Merci beaucoup Chany Queen. Yatanguye ibindi rero bize kuza je ntacu bigiye. Sana champagne twazari ko ntacu. Nibiramazi. Neza cyane akabero gashimwe kuri Bujahit. Bujahit. Avuze ati no umunsi n'umunsi w'amavuko wa Chany Queen. Oh, no, my God, nice. Eka tuje tumurale vraiment tumukeze. Murakoze cyane. Ariko Chany Queen jari kintu ngunda kwibaza kubera kudakunda kujya mu media kutanga ibiganiro sana ku maradio so why? Ibintu byose nipa. Rero bisigura yuko hataragira yuko witegura gutanga amajya. Ya ndata. Wow. Wari ariko ari wirutse. Ngala garutse. Bana kangutse. Chany Queen uraberewe. Ino makeup nda yagize? Hama mu mutwe? Wenyine. Turabizi. Nice. Ugurare salon? Haro bakunda kwibaza ngo Chany Queen umuziki kuva aho yaririmbiye biza kuri no mwanya umuziki yo mu mariki je maze kumarira singo mwana bivuga ko Jesse nda kuvuga ibintu byanje okay wala ariko hariho nakaduga cyangwa parcelle kwa maze kugura kuri umuziki ndashobora kuba bihari ariko sibivuga okay nice Chany Queen mukuri you are so beautiful urumwe mu bakobwa bari mu muziki w'Uburundi batigira abasaza akabanga ko kubumuru mu jeune toto mzuri naka bisubitima mwiza cyane nakunda urakunda Chany Queen kuri kudasura muziki sometimes calm sometimes kagaruka kunuma bari kwipanga cyane haro undirimo heruka gusohora izuka ya Bantu Boy Elise Boy hamwe na Kiriku kwa kwetu ibyo ndirimbo twarumvise mutundu hello arirutse biya bintu ni wabigize real kuko nabonye muri video ni wewe njyewe sinatumije video nabigize okay wewe na Bantu Boy imigenderanire yanyu kimeze gute cyane kandi nawe rero ashanya okay nice we urumwe mbaririmbye kazi ntakunda kumva mu maskendo ma story why umwasa afiskomeze cyane kubera wabiciyemo byabyo nabande urero nta mwanya bifite wira umwasa afisukoteye umwasa afisifangwe okay nice twarigize kumva yuko ntaco umbabarire kana kabazo ndakakubaza nawe umunsi wa amavuka n'umunsi wo kuryoherwa ariko reka ndagacishemo kurera ariko ndakuronsa twarigize kubona umunsi umwe uri muri management imwe na Luriro inyuma cyo birapfa habaye byo yisije no dishora kiretse mo manager wacu yisije manager wanyu Niyashime kumenyekanisha
Chany Queen utwenga neza. Jesha kumenya ku mubiri wawe turekanye n'ibindi bintu kumbure wiyiziko ariko nshaka kumenya umubiri ku mubiri wawe kintu ukunda sana igihimba ukunda sana ku mubiri wawe ugati ikifo kinda kigirira isuku cyangwa ifo kinda cita utari ku tibindi umutima kweli. Okay, voilà, yo ni ndani yo ni inside nshaka kumenya rero ku mubiri hanze igihimba mbwanacu igihimba cyane kandi gikomeye cyane kuko umutima upfuye umutima upfuye wacu Chany Queen turimbire gato rero gusabye naho umunsi wawe amavuka tukize gato wandirimbira no musijena kabiri wendirimbire mwe okay Chany Queen mama na papa barachahari pole sana my god umunsi rero wawe ugiye kuryoherwa n'abandi abandi n'abagenzi. Okay, tusozere akabazo kanyuma hamaje shaka shinda mbaza Rahma kutuntu dukiya gusa nk'umwana wawe juste ko. Je shaka kumenya Chany Queen ukukiza kuri no mwana career yawe y'umuziki ipanze gute urafise management ufise umuziki mishashiraje nivyo nko kwatugiye iri gukorerwa he? Okay, nice. Umurira mukene Chany Queen kugeza kuno mwanya yo gusaba. Wewe mwana useke kene kuri show yo gusaba nuko yozazanya amafaranga na gute. Oya, jana kugiye ko nakunda kuvuga ibyo wanje. Yego. Okay, Chany Queen ukoresha social media zinga? Facebook, Instagram, Twitter, YouTube kwa. Sishime kuvuga kiragaragara. Facebook very cool. Okay, urakunda kwandika kukushira message kuri social media muna kwandika Instagram mwisho. Kweli? Okay. Sawa, reka je sozere. Chany Queen abantu bakeneye kumenya relation yawe y'urukundo kugeza ku mwanya hagaze gute. Aya. Uri single girl. Kabisa. Ndaje. Scott Schutzer. Hadi shaka. Okay, Chany Queen wakora iki? Atureka ni muziki kweli. Chany Queen. Gusa. Ariko migenderanire n'aba papa babana muri imize neza. Nene babiri gute? Mbere lo muri kuyaga jya. Nikene. Bro musiri muza kubonana kubera ari battery yawe. Turashobora kubonana ariko singo bimenye. Ngira abasitari baza gupostinga ifoto ya wishinga birthday. Sinubana ni Ngira batatu. Fast. Nibesh. Uyu kandi nani? Flow. Terry West. Nice. Okay, merci beaucoup Chany Queen je nagushimire n'ukuri watwakiriye neza naho wari wirutse ariko ndabona wagarutse kugira nakituko kandi naringiye ariko gamana voilà gusa uba ahantu heza frère ani wawe na upanze naho urapanze ni kwa okay nice hacho Rahma ugiye Rahma pangiri oya ni duki tubaze tubiri Rahma nzoza undi munsi Rahma mrakunda kumutwima service umwana reka nimshaka kwa mwamu okay nsoze basi kakanje ndavuga muri kwetu hello oya no musinavuze n'umwana mutoya ariko ngiye kundirimba no musinashaka birebe Chany Queen merci beaucoup reka ubandanye wiryohera urashaka kwemera ko Bujahit ikurikirana ikiro cha ikamera zacu oya nishashoka ngiye nyibinjira ntashaka kwemera kwinjira ariko ntacyo asituza tuguma hanze turindire mwazi ikirori cyane bagiye basohotse rero muri yose ngire cyafu tubiri oya ntacyo nzobikunda ibintu Chany Queen arase kutwemerera ariko murakoze cyane wajyohe merci beaucoup twari kumwe na Chany Queen yatubwiye bitari bike ku bijyanye n'ubuzima bwiwe nawe atashaka kubijyaho cyane okay nice ni byiza cyane Chany Queen merci beaucoup banaryoherwa rero ariko je dushobora kugijana kamera bacha bayitsinda oya wewe mahariya nzori kugira ibintu byagenze nkuko utashaka nanjye Chany Queen nawe Bujahit
Ubu twari Jose twari Jose. Baba mutubona Tele tuzakwenjoye. Sadisha. Ariko shambura hadi wakuta amazi. Niko. Nzira Bivana n'umwanya. Nk'umwanya rero hawugiye gutesa. Ndacyoye. Okay, ntacyo ugenda kurondera mu bingire neza. Shaka kwigenda kwemerera genda. Ntacyo. Nawe kwinera. Okay, babwira ko nzabuja hit TV bagire subscribe kuri channel ya Bujahit. Ndacherewe. Kona kajabo kanyuma nawe. Yes, subscribe. Nibagire kabisa. Okay. Nice. Merci beaucoup, Chany Queen. Ukimuza rero yambaye ibintu by'ama ni Chany Queen, sorry. Nakagazi. Kikira. Yagiye Chany Queen. Chany Queen, você tá todo singa kumubiri. Dusoze. Você tá todo singa kumubiri. Zero. Niye chapshe k'ikindi nabonye ikigazi. Nzigaruka ko ndacherewe. Aracherewe cyane, so nice, byari neza cyane. Dore by'amateka Bujahit TV twagiranye twamutunguye no kukimana yabibonye kandi yaryohe nkuko yababwiye. Aje classic kuri MIC twabemereye mu ntango kuza ko turi na mission ariko mission yatevye kameme urabona ko bashe tukorana na Chany Queen wenyine ntacyo ariko byose meze neza cyane ari muri mabanga ya Bujahit TV. Aje classic na kuri MIC Bujahit Gamera Scott Lokinene ntibagire subscribe ibyo bishushe biraje wa. Bishushe biraje